matire mathi ku defend World Cup mageka wega koguo ona ingiuga atiriri ona ngirora pia referee ati mayo mara makora na athaki a timu ici nyingi thiini wa UEFA Nations League tita motuona thiini wa Euro kana World Cup tondu ngirora ma consider gikombe gia UEFA Nations League ta second tier competition ya Europe na ungirora yekirirwo ni undu wa maundu meri kugiria timu cia Africa kuona kanya ga guthaka thiini wa friendlies hindi ya this window na kwa komodi timu ile nini thiini wa marketing ya mufira wa Europe koguo hihi mayo bara turona thaisi no below par tugicompare no turona thiini wa World Cup koguo no tweterere kuona hihi some improvement no ndirathi na faraja thiini wa gucanio tondu they have a complete team kwajiriria thiini wa defense guthikinya kule mbere. Sawa thank you Mucini ni kurikia turarikia kigo kwa mwisho tugacemania muthenya wa mande haha thutha wa guthi kuria Samburu ndakwira ni tukwaria na Nick tuone kana ni ukuheo kanya ga guthi kugeria wathi waku tuone no ingenda muno wanjiririe na pool igetha hote concentration but looking forward to a great international tournament ya shooting litaria mbere fiu guku Kenya. Isia nie njuge ngatho nyingi kwi mwiroreri o muthenya ukorwo haha ni njiguaga wega na ninge njuge ati turehoka hihi tugiuka ha next week ri tondu ligi ni yathiri ya mufira wa maguru ri amina ni akorwo aritie the way forward igi mufira wa Kenya. Wow, thank you so much. Asante sana mwiroreri wa Inoro TV. Ni twakena muno makiria. Ugo niguo twakahinga. O nginya muthenya wa Jumatatu hindi ria Ngai agatweka hikanya kange nigetha tugomane oro ha nigetha tuthina mbere na Kumbura Mbiiri nginya hindi iyo jitagwo referee mwenyewe Jeremiah Kimani JK out. See you. Thank you. Dhahabuland Limited ni marenda wigwatire gicunje kia Dhahabu Plains Matu Phase 2 na thogora wa 380 hari orari ha deposit ya 50 nayo balance ukarekia na mieri 10 urathimo namba 0707 177 177. Thank you Kenya. Royal Media Services ni turagucokeria ngatho ni undu wa guthina mbere na kunania wendo waku kuri ithue thiini wa kihitahitano kiria kirigite.